Ella nad ydy dy blant wedi bod yn mynd i'r ysgol mor aml ag y bysa nhw dros y misoedd dwytha yma. Felly, ella nad ydyn nhw wedi cael gymaint o gyfle i siarad Cymraeg yn ddiweddar. Meddylia am hwn jyst fel saib ar ei siwrna ddwyieithog drwy bywydau. Mae'n siwrna barhaus ac yn un diddorol hefyd. Mae bob un ohonan ni'n adeiladu ar ein sgiliau ieithyddol ni drwy'n bywydau, ac mae sut da ni'n gwneud hyn yn newid dros amser. Hyd yn oed os nad ydyn ni'n defnyddio'r sgiliau hynny bob dydd, maen nhw efo ni am byth. Da ni'n colli'r arfer o dro i dro, mae pawb yn mynd yr ysdi bob hyn a hyn, yn dydi? Ond cam bach yw rhoi sglein ar y sgiliau yma. Ond be fyddi di wneud i helpu dy blant di i ddefnyddio Cymraeg dros yr wythnosau nesaf yma? Wel, defnyddio hynny o Gymraeg sydd gen ti pan fedri di efo nhw. Ond cofio hefyd bod yna ddigonedd o gyfleoedd ar gael i sicrhau fod y blant yn cael haf llawn o Gymraeg. Mi allai hynny gynnwys gwylio neu wrando ar ddeunydd Cymraeg, ar y teledu, radio neu ar-lein. Bydd hynny i gyd yn help iddyn nhw gadw cyswllt â'r Gymraeg.